Akbar. Apa? Hebat nian kau main engkrang. Ak boleh minjem dak? Boleh, ya. Ntar, dak? Nah. Cak mano main ini? Pelan-pelan be, Ak. Jago keseimbangan. Terus Ak jalan ke tinggal. Oke. Bismillah. Ah, dak pacak, Bar. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, aduh, dak pacak, Bar. Nyerah, dak pacak main ini. Ya Allah, Bal. Main ini be dak biso. Sini, kagek mamang kau ngajari caro main cak mano. Siunan bewok ini. Noh. Cak ini nah, caro main tu. Nak diajari terus. Iyo, mamang aku nian. Iyo, iyo, iyo. Sabar, oh, biso aku tu. Kau jingok ini nah. Dah lah, Don, men dak pacak tu ngomong bae, Don. Ah, kau tukaran antak budak kecik tu nah, si Jakia. Dio lihai main ini. Oh, dak cayo aku budak kecik itu. Betino, biso main engkrong. No, dak cayo, men dio pacak cak mano? Kalu dio biso, ku jilat telapak sikil kau. Wow, nian nih? Nian aku. Jakia, Jakia. Hah? Ngapo, Ak? Sini, Dek. Ngapo, Ak? Jakia, cubo Jakia main engkrang ini, Dek. Iyo, Ak. Iyo, Miron. Biso dio. Hah? Mustahil! Haha, jilat kau sikil aku, Don. Partai kembar. Eh,